sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩnayũkatw'e nĩwethĩwa na mũthenya wa kwaĩla. Nĩ Wakatatũ wa matukũ 22 mweinĩ wa 10 mwakanĩ wa 2025. Nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Nzama ya magavana kũmũveta Kahiga mwanyanĩ wa mũnini wa mwene kĩvĩla wa magavana. Kyama kya ODM kumya ũkany'o kwĩ Gachagua, maiweta nĩwe eĩtũmĩte Kahiga. Mũteti ũmwe kuma Mwingi West kũvũthĩĩsya Charles Ngũna Ngũsya nũndũ wa kũkwatĩanĩa na silikalĩ ya President Ruto. Na ene nthĩ kwendeka maikavithĩlĩle syĩko sya syana kũnyamaaw'a, maiendeka kũkũna livoti. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye Sharon Ndinda nũkũndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, Gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga aĩle kwosewa ĩtambya yĩva ĩtina wa kũneena ndeto ikwoneka ta sya kũthekeea kĩkw'ũ kya ndongoi ya ODM Raila Odinga? Gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga aĩle kwosewa ĩtambya yĩva ĩtina wa kũneena ndeto ikwoneka ta sya kũthekeea kĩkw'ũ kya Raila Odinga? Wĩtũma ũsũngĩo waku kwĩsĩla mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye na ĩngĩ kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Nĩnaũthokya tũyambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana nzama ya magavana, COG, nĩyamũvetanga gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga kuma mwanyanĩ wa mũnini woo wa mwene kĩvĩla ĩtina wa kwonekana ĩyoo aineena kwa ntheko kũkonya kĩkw'ũ kya ũla waĩ Prime Minister na mũtongoi wa kyama kya ODM mũtũtia Raila Odinga. Kahiga kwĩ ũmũnthĩ nĩwoosa mwanya kwĩtya ũekeo kwa ũneeni wake, na ũla ũetete muutĩa mwingĩ na ũla ndongoi sya ũlei sya United Opposition kwa vamwe mevathũlana na ũneeni ũsu maiweta nĩ wa kwingĩanĩsya ene nthĩ na ũi na kĩanda o na kĩmwe na ateti ma ũlei na meenda ũtongoi wa UDA ũtongoiw'e nĩ President William Ruto ũtongosye mũsitalĩnĩ wa mbee kumanĩa ndeto ii sya Gavana Kahiga nũndũ nĩ memba woo wa UDA. Benjamin Mwaka nũkũtwambĩĩsya vilingi wa maũvoo. Kĩoko tene magavana meĩkomanĩte kĩkalonĩ kĩ mwanya kũsũanĩa ĩũlũ wa waĩlu wa mũnini woo nthĩnĩ wa nzama ya magavana ya COG, Gavana Mutahi Kahiga. Mwanyanĩ ũũ, ĩtina wa kwonekana aitata kũthekeea kĩkw'ũ kya mũtũtia Raila Odinga kwĩyo, ũneeninĩ wake ũla oyu ũkĩlĩtye muutĩa mwingĩ ikono syonthe sya nthĩ, na yu COG ĩtina nĩvĩtũkĩthisye kũmũvetanga Kahiga mwanyanĩ ũũ. We wish to reiterate our deep disappointment on the statements by the governor. We still maintain that these sentiments are his personal remarks that do not reflect or represent the views and the values of the Council of Governors. In view of this, the Council has unanimously decided, the Council has unanimously agreed to remove His Excellency Kahiga Mutahi from the leadership of the Council as the Vice Chair with immediate effect. Ateo COG yĩendee kũmbana, Gavana Kahiga eĩetie nyũmba sya kũnyaĩĩkya maũvoo kwĩtya ũekeo, na ĩtina atangaasa kwĩvetanga ũtongoinĩ wa magavana. From the very onset, I want to sincerely apologize to our mourning nation, to the family of the Right Honorable former Prime Minister Raila Amolo Odinga, Mama Ida, her children Rosemary Junior and Winnie, Honorable Senator Oburu Odinga and Honorable MP Ruth Odinga, and other siblings and the larger extended family, the ODM fraternity, and the Luo nation and Kenyans at large, and to my colleague leaders from all sides of the political divide for any harm that it has elicited. Let me also make it clear that the remarks I made are my personal views and therefore should in no way be associated with the community's position or any political affiliation, nor the Council of Governors. Finally, in noting the huge public interest that this issue has generated, I am taking responsibility of the real and perceived meaning of my remarks, and as a result, therefore, I have decided that with immediate effect, I am going to step down as the Vice Chair of the Council of Governors. Yu ũneeni wa Gavana Kahiga nĩwavũthĩiw'e nĩ ateti mũlengonĩ wa ũlei nthĩnĩ wa United Opposition. Kwĩsĩla mũneeni woo Mũkisa Kitui, meweta kũũ nĩ kũingĩanĩsya ene nthĩ, na ii ti ndeto syaĩle kwilĩĩlwa mũteti o na ũmwe ũleinĩ. Na yu meenda President William Ruto ose matambya ma kĩ-mĩao ũmwe wa mũmemba nthĩnĩ wa kyama kya UDA kwa kũthi ũvathũkany'o na mĩao ya kyama kyake. What we are saying. Kwa ngalĩko ĩngĩ, kyama kya DCP nĩkyakũlya mũtongoi woo Rigathi Gachagua avetangwe vyũ ndetonĩ ii sya Gavana Kahiga, kĩiweta gavana ũũ ti memba woo na mayĩtĩkĩla kũetewa kĩko kana ũteti ũũ wa ngimano nĩ nthũ syoo sya kĩũteti. Gavana Kahiga sio mwanachama wa DCP. Gavana Kahiga ni mwanachama na ni gavana wa UDA. Inahuzunisha sana, mpaka sasa hivi wale wanachama wa UDA hawajaongea jambo lolote, hawajamwandikia hata barua ya nidhamu. Tungependa wale viongozi wa UDA waweze deal na mambo ya Kahiga internally. Mheshimiwa Rigathi Gachagua hajatamka jambo lolote. Mheshimiwa Rigathi Gachagua aliomboleza Raila. Mnajua hangeweza kuja kule Bondo kwa sababu ya ile mpango ambayo wakina Gladys Wanga walikuwa wamepangia party leader wetu kumuumiza na kumdhulumu na kumdhalilisha. Lakini tungependa kuambia Gladys Wanga, hakuna tofauti yako wewe na yule gavana wa Nyeri. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Kyama kya ODM kĩtongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wakyo ũla nĩ Gladys Wanga nĩmatũla mũtĩ ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, maimũweta ta we eĩtũmĩte gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga kumya ũneeni ũla umisye vau mũthenyanĩ wa ĩyoo, kĩla kyambatisye vyũvi ĩũlũ wa kĩkw'ũ kya Raila Odinga. Maineena na andĩki ma maũvoo ũmũnthĩ, Wanga nĩwasya kana kyama kya ODM kĩkwenda ngwatanĩo na ũnyanya o na wĩva na Gachagua. Mũnini wa mwene kĩvĩla wa ODM ũvonge wa Kisumu Seth Kanga ayumya ũkany'o kũla kwĩ Gachagua ĩũlũ wa kũtwaĩĩsya ndambũka kĩsionĩ kya Bondo, kũla nĩkw'o mũsyĩ kwa Raila Odinga. Meshack David nũkũelesya. Kyama kya ODM kĩtongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa kyama kĩĩ Gladys Wanga nĩmamũtũla mũtĩ ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, maiweta ta we ũnatũmĩte gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga kumana na ũneeni wake ĩũlũ wa kĩkw'ũ kya Raila. We know that there is politicians like Kahiga who in the life of Raila Amolo Odinga have used him as a bogeyman to scale their own political heights there. But it is shocking that they continue to make Raila a bogeyman in his death. And what I know is that Kahiga does not speak for himself. Kahiga is the spokesperson of Rigathi Gachagua. Aineena na andĩki ma maũvoo kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, Wanga nĩwaelesya kana gavana Kahiga ananeenie vandũ va Gachagua, kũililikana kana Gachagua nĩwaumĩtye ũneeni ta ũũ wa Kahiga. Rigathi Gachagua mocked Raila's illness and asked whether he was a virus and whether Kalonzo was a bacteria. To date, Rigathi Gachagua is yet to mourn Raila Odinga. Raila Odinga, who braved political tensions to go and mourn his brother, the late Nderitu Gachagua. We are privy to a meeting that was held yesterday between Gachagua, Kahiga, and some of their ilk that came up with the deliberations to have that statement made as it was. As a community, we have absolutely no problem with our Kikuyu brothers and sisters. We marry them, we work with them. As we go into our next elections, Baba put us into this government, and we have to make that very clear. And this government, we shall stay. Anybody harboring any ambition of approaching us, time is long gone. Ũũ wĩũka kumanwa na ũneeni wa ngavana Kahiga mũthenyanĩ wa wakelĩ, vala ũnoonekanie aitanĩa kĩkw'ũ kya Raila. Aielesya kana kũkw'a kwa Raila kwĩtuma maendeeo ala manesaa ũtwawa Nyanza matũngwa ĩlembetanĩ ya Mount Kenya. The late Odinga believed in a Kenya where everyone enjoyed the freedom of speech and democracy and fought for stronger devolution, equity and equality for all, regardless of where you come from, and a united Kenya. For someone of Governor Kahiga's caliber, who's a beneficiary of Raila's sweat, scars, and tears, to make such derogatory remarks of a man who spent most of his life fighting for change in this country is disgraceful and shameful. It is worth noting that the entire Western Kenya region that he decries of benefiting from government resources and development has nothing compared to what his region has benefited from since Kenya became independent. Wanga ĩngĩ nĩwaelesya kana kyama kĩĩ yu kĩyĩsaa kwĩkonany'a na mũndũ o na ũmwe wĩna ũnyanya na Gachagua, evo Kahiga, ethĩwe nthĩnĩ wa kyama kĩĩ kana nza wa kyama kĩĩ. We note now that anyone who associates with Gachagua and his ilk like Kahiga cannot be our friend. The line is drawn. Any person who associates with Gachagua, Kahiga, they cannot be our friends, whether they are in our party or outside our party. Kahiga has drawn the line. To mock, to mock, he has crossed the Rubicon. We have crossed that line now. To mock Raila Odinga in his death, to mock him in his life, we could respond. But to mock him in his death, the friend of your enemy is your enemy. Kavindanĩ kau nake mũnini wa mwene kĩvĩla wa kyama kĩ kaũntinĩ ya Kisumu, Seth Kanga, nĩwanenganie ũkany'o mũvyũ kũla kwĩ Rigathi Gachagua, aimũtavya kana ndaĩle kũkinya kĩsionĩ kya Bondo kaũntinĩ ya Siaya kũla nĩkw'o Raila ũsyaĩtwe. As ODM members in this region, we want to urge our members to stay calm as we approach this issue in a sober mind. We heard yesterday that Gachagua and his team were supposed to pay homage to the home of Raila Amolo Odinga. We urge Gachagua, never, never, don't step in Bondo. Don't step in Bondo, as your statements are not very, very friendly to us as ODM. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩĩtawa Meshack Nzei wa David. Twĩ maũvoonĩ makonetye ngavana wa Nyeri nĩ kana mwene kĩvĩla wa ODM kaũntĩnĩ ya Masakũ, Peter Mutuku, nĩwavũthĩĩsya vanene ũneeni wa ngavana wa Nyeri ũla woonekie ta wa kũtana ĩvindanĩ yĩla andũ maendee na kũmeta. Nĩwathingĩlĩĩla kana kyama kĩĩ kya ODM kĩendeea kwĩthĩwa na ngwatanĩo ndũmu mũno aikany'a ala makũendeea na kũvũthya kyama kĩĩ va nthĩ ya Kenya. Daniel Mwongela nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Mwene kĩvĩla wa kyama kya ODM vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ elesye kana ndeto isu nĩ sya ntheko. Ĩvindanĩ yĩĩ ene nthĩ maendee na kũmeta, ndaelesye kana mayĩsa kwĩtĩkĩla ũekeo ũsu nginya vala anene ma kyama kĩĩ mesa kumya mwolooto. Na twĩ vaa nĩtũkwatie livoti kana ve andũ maendee na ũtũthekeea tweetĩwa nĩ mũtongoi waitũ. Twamanya kana ngavana wa Nyeri, ngavana mũima, na kwanza deputy governor, deputy wa kĩla kyama kya magavana, aĩ aendeee kũtũumanga atĩ kũtwĩa kana ona kĩkw'ũ kya Raila kĩkie nesa. Nũndũ Raila ĩla ĩ kĩvĩlanĩ eĩ vaya broad based. Syĩndũ syonthe atwaie Kisumu. Na kĩla kĩtumaa mwona kũu kwitũ Nyeri kũte maendeeo, Raila nĩwe ũnasiĩĩte. Na ĩla twĩwie ũu, nĩtwĩwie kyeva kĩnene mũno. Na twakondemu tabia isu. Na ĩla tũendee na ũkwatany'a mbaĩ, mbaĩ syonthe sya Kenya, kaĩ na ve mũndũ ũngĩ ũnũũtinany'a i mbaĩ. Yu, ngavana ũsu nũtinanisye Ekũyũ na Nzaluo, nũndũ vatw'ĩkie Raila osaa syĩndũ syonthe sya maendeeo, atwaĩte kwoo Kisumo. Na nĩtwĩwie woo mwingĩ mũno. Na nũndũ anene maitũ kũya ĩũlũ o namo nĩmewie woo, ithyĩ twĩ maũnga mũkono kana mũndũ ũsu nũtwĩkie naĩ. Na nĩtwĩwie aineena aiasya nĩwa apologize. Ĩĩ, kũ apologize ku tĩkakwĩtĩkĩla tatavw'a na anene maitũ kuma kũya head office. We ĩvindanĩ nĩwaendee na kumya ũkany'o kwa atongoi onthe methĩwe maithima ndeto syoo ĩla meũneena wandanĩ, ndaweta kana ndeto imwe nitonya kũvuĩa waanĩko wa kĩmbaĩ na kũtia nthĩ ya Kenya yĩ vathũku. Nĩndaa kwasya ODM, ona vala nĩkwĩwe party leader, we are still kicking hard. Na nĩtũũngamya mũsumbĩ, na twĩka kĩla kĩndũ kĩla tũneekaa. Na ĩndĩ tĩkũlya Oburu akwatĩĩe kĩvĩla mbaka ĩndĩ tũ settle down, na ĩndĩ tũkesa ũkomana tĩmanthe ĩ nũũ nũendeea kana nĩtũũmantha mũndũ ũngĩ. Ĩsu nĩ decision ya annual delegate conference. Ya, ũsu ti ndeweka, ve andũ angĩ. Ũsu waisye ĩ Kavau, Kavau Raila ũkwie. Ndiendaa kwasya ve andũ angĩ o mekwĩw'a mũyo, na ve andũ angĩ o meteele kũtũ challenge. Tũi ũndũ twĩĩka nĩtũkũendeea na kyama kitũ kĩ, nĩkyo kĩnene katika East Africa. Kĩi kũndũ kĩendete nĩtwĩkĩka reorganization. Twĩpange nesa. Kwoou andũ ala mwenda kũtũtinanga, ekai ũtũtinanga. Eteelai twambe ũmoni matukũ vakuvĩ 40, na mathela, ũkai tũkite. Kĩsiasa nĩngĩ andũ ma siasa ti ma ũvũana. Etha no meenda ũtũvũa, ti ũvũana kama kawaida. Daniel Mwongela, Mũtũngũ TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Atongoi ma kĩũteti nĩmakũlw'a kũlũnga ũneeni woo na kwĩkĩĩthya mawoni moo ma kĩũteti mainaĩvĩkĩĩa na kũkĩla mĩvaka kana kũmaany'a ene nthĩ na kũete kĩvũthya. Kwĩanana na Jacob Elikana, ũla nĩ mũteti kuma ngalĩko sya Nyali, nĩ kana ngavana wa Nyeri Mutahi Kahiga nĩwaĩlĩte osewa matambya nĩ mĩvĩa ĩla yaĩlĩte, nĩ kana kwĩthĩwa yĩ ĩsomo kwĩ ndongoi ila ivanĩĩte kũendeesya ũneeni ũtaĩlĩte. Aiweta kana yĩĩ nĩ ĩvinda ya atongoi kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũlũnga ateti ala anini maendee na kũkĩla na kwĩthĩwa me ngelekany'o nzeo. Angelina Mose nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa. Aineena kavindanĩ kala ekomanĩte na ene nthĩ ma Freetown na ĩla yĩ Nyali, Jacob Elikana, na ũla ũkwĩthĩwa ayũkitĩa kĩvĩla kya ũyumbe kĩsionĩ kĩu, nĩwaumanĩa vanene ũneeni ũla ũnaumisw'e nĩ ngavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga kũkonya kĩkw'ũ kya Raila Odinga, vala wakũlya mĩvĩa ĩla yaĩlĩte kũmwosea matambya. Raila has left a big legacy. That's why we as young generation tunakuja kwa siasa, kwa sababu ule msingi ambao ametuwekea yeye kama yeye. Maana mmeona the late Right Honorable vile ambavyo alikuwa anapiga siasa zake. Na hizi matamshi ambazo zinapigwa na viongozi wetu, ndio alikuwa ameteleza mdomo, ameomba msamaha na amejiuzulu katika ile kiti. Lakini kuna agencies ambazo tuko nazo sisi kama taifa la Kenya. Tafadhalini, let's wake up as a nation. We don't want such utterances anymore. Kabisa, that's a father, that's a leader who should be respected at all time. Nũkũweta kana ve na vata wa atongoi ma kĩũteti kũsunga ndeto ila makũneena syĩkethĩwe syĩ sya kũmaũmĩsya ene nthĩ kana itonya ĩthĩwa iilikĩlĩĩla mbaĩ ĩmwe kwa nzĩa ila itaĩlĩte. We are leaders. Mimi kama kijana, such utterances, they are very chaotic. Inaweza kwaza hata si familia, ni sisi kama vizazi ambao tuko saa hizi. Kwa hivyo tuchunge ndimi zetu sisi kama wanasiasa. Hata kama mtu amekosea, Mama Ida aliongea vizuri sana akiwa pale Nyayo Stadium ya kwamba we are leaders. If we are friends, let it remain be friends. And if we are enemies, let that enmity remain with you as an individual. But when you come as a leader out throwing such kind of utterances in a public forum, that is very bad. Raila ni binadamu na alikuwa binadamu kama sisi, na sisi tunasikia uchungu na tunalia kilio chetu kwa kuwa baba yetu ametuacha. Sio furaha, ni huzuni katika taifa. Kwa hivyo mimi nasema, Kahiga, chunga sana ndimi zako, hufai hata kuwa kiongozi. Na hiyo kaunti yako unafaa utolewe kabisa, na timu ya uwiano nafaa imchukulie hatua kubwa sana. Nũkũweta kana kĩla kya vata nĩ atongoi kwĩtetea kwa nzĩa ila syaĩlĩte vala ve mwene nthĩ na ũla ũkesa kũĩa mwene mũtongoi wa wendi wake. Aiweta kana siasa nĩsyaĩlĩte ũtwaiwa kwa nzĩa ila syaĩlĩte nĩ kana kumya ngelekany'o nzeo kwĩ ateti ma ũkũũ mũnini na ala meyumĩlĩtye kũkitĩa ivĩla sya kĩũteti. So as leaders, lazima tukuje na hali ya kurekebisha vizazi ambavyo vilio saizi na vizazi ambavyo vinakuja kwa msingi bora na msingi ambao hauna ukabila na hauna dini. Na siasa ambayo tunataka sisi sio siasa ya chuki. Ni siasa mimi kama mimi, Mheshimiwa Elikana, ni nini ambao niko nacho kwa watu wangu wa Nyali? Na mnaona saizi hali vile ilivyo. Mambo ya chama, mambo ya kwamba wewe umetoka katika jamii fulani, ama taifa fulani, ama kabila fulani, ama lazima ushikwe mkono na mtu fulani. Hiyo ndio siasa ambayo saa hizi vile tuko, mtaona mambo itabadilika. Ni wewe kama wewe umefanyia nini watu wako? Wewe kama wewe ni nani katika jamii yako? Siasa si chuki. Watu wanafaa kuelewana kwa siasa. Kwa sababu gani? Leo kama tunavyoona viongozi wetu, leo yuko kwenye mrengo huu, kesho yuko kwenye mrengo mwingine. Haiwezekani wewe kama kiongozi kuongelelea vibaya kiongozi mwingine. Kwanza ningependa kukashifu sana matamshi ya gavana wa Nyeri, kwa sababu kile alichokisema si jambo ambalo linafaa kusemwa kwa binadamu wa kawaida. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Maũvoo asu makonetye ũneeni wa ngavana wa Nyeri nĩmo matũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo mũkuvĩ. Amwe katĩ wa maũsũngĩo ala matũmĩtwe nthĩnĩ wa mĩtandao itũ ya mĩkũmũkalya namba itũ ya ũtũmani mũkuvĩ ma ĩkũlyo ya ũmũnthĩ ya kana we wĩona ngavana wa Nyeri Mutahi Kahiga aĩlĩte kwosewa ĩtambya yĩva ĩtina wa ũneeni wake wa kwoneka ta ũkũthekeea kĩkw'ũ kya ndongoi ya ODM Raila Odinga. Ũmwe akasya ngavana Mutahi Kahiga atoke kwa ofisi. Hiyo ni maneno ya kugawanya Wakenya. Geoffrey Sika wĩ Mũlango ya kaunti ya Kitui. Mwema kutoka Mombasa cha Munyu, hii ya Kahiga ni tabia zake, hawezi badilika hata kwa dawa. Juu anaongea ni kama ametumwa na mtu fulani. Ũngĩ akasya Kahiga nĩ enũke, ndaĩle kwĩtha ovisinĩ wa ene nthĩ nĩ mũingĩanĩsya. Kyalo Nzioka kuma Kĩkuswi e Ngavũ. Nĩ Kavava kuma Masakũ, ngavana ũsu aĩlĩte kwosewa ĩtambya ĩnene na kumw'a kĩvĩlanĩ kyu kya ũngavana. Kwĩsĩla mũtandaonĩ witũ wa YouTube, Mesha Kennedy akasya, si sawa kumkejeli mtu, kifo ni ya Mungu. Titus Konzi akasya aĩlĩte kũsikatĩwa kwa kwanangĩa Gachagua ĩsyĩtwa. Boni Mũsaũ, Kahiga ew'e nthoni mũno, baba anendetwe nĩ Akenya aingĩ mũno, ove mũnyuka ũsu na kĩtambaa aeke kũneenea syĩndũ itatethya Akenya. Ndĩsyokethya ĩngĩ to mothyũmũonĩ mũkuvĩ, nĩtũkwĩthĩwa twĩminũkĩlya maũvoo maitũ na ndĩsisya amwe katĩ wa maũtũmani ala mwendee ũtũma kwĩsĩla mĩtandaonĩ itũ ya mĩkũmũkalya na kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Ũtũtavĩtye wĩona ngavana wa Nyeri Mutahi Kahiga aĩlĩte kwosewa ĩtambya yĩva kumana na ũneeni wake wa kũthekeea, kwoneka ta kũthekeea kĩkw'ũ kya Raila Odinga. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Kwondũ wa public demand, ũũ nĩ ũvoo mũseo kwa asyaĩĩsya astaarabu ma Mũtongoi TV. We nũtwĩe ũimantha ũvosyo wa mawau sugu ta sukalĩ, arthritis, pressure, mbio, ulcers, mathĩna ma aka na atumĩa, infections na allergies, kana ũwau o na wĩva. Ndũkamake, nũndũ yu Doctor Simon Kitusawa wa Nature Vital Clinic kwambĩĩa wakyumwa ũũ wĩtha wĩkomana nake vaa Mũtongoi TV ngwatanĩo ya Ũkamba, aiũvundĩsya ĩũlũ wa maũndũ ala waĩlĩte kwĩka mĩkalĩlenĩ yaku, malĩu ala waĩlĩte kũya nĩ kana kũĩkĩĩthya nĩwataanĩsya na mawau aa. Komana na Doctor Simon Kitusawa wa Nature Vital Clinics akũelesye ĩũlũ wa ũiiti wake na vala kiliniki syake syĩthĩawa, nĩ kana ũĩkĩĩthye kana nĩwakwata ũiiti wake kwa wĩthĩanu na kwa ũĩkĩĩku. Ndũkaangange ĩngĩ, ndũkathĩnĩke ĩngĩ, nũndũ yu Doctor Simon Kitusawa nũkũũtethya. Nĩ kwambĩĩa wakyumwa ũũ saa 2:20 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Komana na Doctor Simon Kitusawa wa Nature Vital Clinic akũelesye mũno ĩũlũ wa ũiiti na mũno ĩũlũ wa iliniki sya Nature Vital Clinic, vala ũtonya ũtambũka na kũkwata ũiiti. Nĩ vaa Mũtongoi TV kwambĩĩa wakyumwa ũũ saa 2:20, ũiitwe mawau asu onthe monyamaĩtye. Kwa ũvoo mbeange, namba ya Doctor Simon Kitusawa nĩ 0722 5333833. Nature Vital Clinic, our home of wellness. Our clarion call is that everyone must be healed. There is nothing like lifestyle diseases. Karibu Nature Monday, karibu Nature Tuesday, nũkũtetheka. Karibu Nature Wakatatu, karibu Nature Wakana, nũkũtetheka. Karibu Nature Friday, karibu Nature Saturday, nũkũtetheka na wĩti mwaĩlu. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya va kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi? Thĩna yu va wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩ weania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩna mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyau. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa, etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nĩwe ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ wasya wa mũĩmi. Wasya wa mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, wina kana mũsindi asembe na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, o ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ matukũ 20 mwei wa 10 twĩ Ĩkũtha Airview Guest House kwa Kavila, kũng'ethanĩsya na AIC Regional lelũnĩ wa Ĩkũtha Girls. Wa kelĩ matukũ 21 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ 22 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matuu Mart Supermarket. Wa kana matukũ 23 twĩ Mũlolongo ĩtheo wa 3Ds Hotel kwa OU Automart Supermarket kwa flyover ya Yellow. Wa katano matukũ 24 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 25 twĩ Mũtomo kwa Francis Yanda Mutha Stage ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 442 255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ, twendee na kũmanyĩthya twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana mũteti ũmwe kuma Mwingi West, Jonathan Ngenga, nĩwavũthĩĩsya mũmbunge wa Mwingi West, Charles Ngona Ngosya, kwa kwĩtha anaonekie kũkwatĩanĩa na ndongoi ya kyama kya UDA, President William Ruto. Jonathan nĩwaweta kyama kya Wiper nĩkyo kĩtethetye CNN kwa tamu ilĩ kwĩtha mũmbunge. Aimũtavya kana kethĩwa akĩte kĩvĩla kĩu ĩngĩ na kyama kĩngĩ akamũsinda, ayenda Akamba onthe kũkwata mbau Kalonzo Musyoka. Mercy Augustus ena maũvoo. Jonathan Ngenga, na ũla nĩ mũteti wa Mwingi ya ũthũĩlonĩ wa sua, nĩwamũtũla mũtĩ mũmbunge wa kĩsio kĩu Charles Ngona Ngosya kwa kũleana na mĩamũlo ya kyama kyake kya Wiper, o vamwe na kũkwatĩanĩa na selekalĩ ya President William Ruto. If it were not for Kalonzo support, MP ũsu ndaĩle kwĩtha MP. Mwingi West nĩ Wiper zone. Na kwĩtha Wiper zone for the last three elections, ve mũndũ wavĩta ate wa Wiper. Wiper nĩyo yosaa kĩvĩla kya Mwingi West. Na Wiper noyo ĩkosa kĩvĩla kya Mwingi West 2027. Ĩla ũkua mũndũ akwasya ati aumie Wiper nũndũ wa kwĩtha ndakwendwa. Guilt are always afraid. Wekewa wĩkie ata? Etha nũnĩsĩ wekea kũlea kũekewa ĩko, wekewa ũtakosete, makosa mevo, na makosa ala mevo nĩ kwĩtha wĩ not loyal to the party. Ũvoo wa yes vote yaĩ personal decision against people's will. Ngenga nĩwamwenda mũmbunge ũũ kũelewa mawĩa make ma kĩkatiba, aithingĩlĩĩla maendeeo maumana na kũseũvw'a kwa budget kuma kũya mbungenĩ, na vala wamũtũla mũtĩ mũmbunge Ngũna kwa kĩla ũkũweta ta wosa ilovia kũya State House. Asu makwĩkũna kĩthũi manendete katika interest syoo makwĩtye. Vai mũndũ nendete vu akwasya endete maendeeo. Maendeeo mosawa through parliamentary committees. Atwonie budget ĩla ĩna creatiwe between ĩla ũnendie na ũyũ. It is all about personal interests. Na wenda ũmanye tũvika 2027, ve mũndũ ũtakakĩtye. Akenda alũngwe nĩ ene nthĩ. Na ve syĩndũ syĩtathooswa Ũkambanĩ. Witho ona matũmĩa machinery ĩva, ve mũndũ ũkasinda Kalonzo wa Musyoka Ũkambanĩ. In fact, atw'ĩka nĩwe flag bearer. Ona ala manaĩ na syama ingĩ, they will fail. All of them. Nũndũ one thing, etha nũkua mũndũ akwasya ethi State House akwate maendeeo, we mwene ndesĩ kĩla kĩamũtwaie mbunge. No because mbunge ũmanze maendeeo. Not even through CDF. CDF is just 2.5%. Legislation, representation, syonthe syaĩle kwĩkwa na independence yaku we mwene. Na wasisya ona maendeeo ala maũkie Kitui, ũkethĩa vate presidential candidate wĩ Kitui County, aungeona hizo vitu. O ĩngĩ Ngenga nĩwamenda ene nthĩ ma Ũkamba kũmũkwata mbau mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, kwa kũsakũa atongoi maĩkĩĩku mevo ambunge katĩ wa atongoi angĩ kĩvathũkany'o na ala makaũngamaa nake ĩvinda yonthe. Nĩngũthuthya Akamba monthe kuma Makueni, Kitui na Machakos meyandĩkĩthye kula kwa wingĩ, nũndũ kĩndũ kya mbee, Stephen Kalonzo wa Musyoka nde ready, nde ready kũlea kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ, na nĩwe wakosa kĩvĩla kya ũsumbĩ, nĩwe ĩna upper hand. Ona katika coalition ĩyo, nowe ĩna upper hand mbee andũ asu angĩ monthe. Yu kũu nũndũ we mwene, nyie mwene nĩnaneenie nake, na ambĩa he is not backing off. 100% nĩwe ũkai kwosa kĩvĩla. Na wasisya na situation ya nthĩ, ve vandũ ũtekĩtĩkĩlĩtwe. Yu kũu twosa kula ta Akamba, tũvikio like 5 million kaunti itatũ. Tũkwongela ila milioni ingĩ itatũ syĩ kũu kũngĩ, tũkauma na 6 million sya votes. Kũu it will be very easy for him to sail through. Na Central imo support 100%. Mũteti ũũ nĩwamwenda Ngũna atate kũũngama na kyama kya UDA kana ayĩũngamye ate na kyama, na vala wamwĩkĩĩthisye kumw'a kĩvĩlanĩ o vamwe na atongoi angĩ ala methĩĩtwe maimũvũnyanĩa Kalonzo, o na ĩtina wake kũmatetheesya kũkwata ivĩla. Na etha nĩ mũndũũme, 2027, atry UDA, atry kũthi e independent, wĩndĩvĩ kana ũkavikya kura 3,000. And that one you can just take it to the bank. Vai mũndũ ũtonya ũsinda kĩvĩla kya Mwingi West ate na Wiper. Vai leader ona ũmwe ũtonya kwasya nĩwalidie kuma Ũkambanĩ, either MCA, MP, vate kw'oko kwa Stephen Kalonzo Musyoka. Maingĩ mamona ala ũkwĩwa makwasya oyu no mamũfight. Methĩa me anything vate Kalonzo wa Musyoka. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo wa Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Mercy Augustus. Kumana na serikali kwĩthĩwa yĩthĩĩtwe yĩiselesya ilovia sya basarĩ ungu wa kĩnandũ kya CDF, vamwe na ilovia sya kũkwata mbau kĩsomo masukulunĩ kana capitation, asyai nĩmathuthw'a kwongela kĩthito kũĩva fees sya amanyĩw'a moo masukulunĩ nzikaĩonĩ sya kwĩkĩĩthya mainakosa kĩsomo kumana na kũtũmĩwa mĩsyĩnĩ nũndũ wa kũema kũĩva fees. Ũũ waneenwa nĩ Priscilla Ngomi, ovisa kĩnandũnĩ kya CDF kĩlĩonĩ mbunge kya Kibwezi East, kavindanĩ ka ĩseso ya usũsya wa ilovia sya bursaries ĩla yambĩĩsye wodinĩ ya Masongaleni kĩlĩonĩ mbunge kĩu, vala waweta kĩĩ nĩkĩũtetheesya asyai kwĩthĩwa maiatĩĩa kĩsomo kya amanyĩw'a moo kwa vakuvĩ. Mũlei Mũlinge na maũvoo. No mwei wa katano mwaka ũũ vala silikalĩ ya katĩ ĩnathũkie ilovia sya kĩnandũ kya CDF ila syaĩle kũũngamĩa bursaries ũvathũkano na vau mbeenĩ vala ilovia isu syanenganawa mweinĩ wa mbee nĩ kana kũĩvĩa amanyĩw'a fees tamu wa mbee ũyambĩĩsya. Priscilla Ngomi nĩwaweta asyai kwĩkĩa kĩthito kũola mathiĩ ma fees wa syana syoo nĩ kũtetheesya amanyĩw'a asu kũkwata kĩsomo vate kũlũngw'a mbee wa ilovia isu kũvika. Nthĩnĩ wa kũtetheew'a kwa asyai nthĩnĩ wa bursary, wamina kwosewa mwana ũmwe, nĩwĩthaa watiĩwa mwana ũla ũngĩ nĩ kana wĩthĩwe ta mũsyai nũ struggle na nũũmanya pinch ya ũndũ ũtonya kũsomethya mwana, nũndũ ĩvindanĩ ĩla tũkũelewa, furthermore, wamina kũrelax na wekala mũno ũte kũkyangĩa kana ũte kũsĩka masomonĩ, ndwĩthĩaa ũyĩelewa ta mũsyai kana wĩna responsibility ya kũsomethya mwana. Kĩla kĩngĩ ũpandenĩ ũsu, nĩtaasya kana mũsyai akorely mũno on bursary, nũndũ saa ingĩ kwĩthĩawa na delay sya serikali, na ũkyeteela, ũkyeteela mwana ndesa kũkw'a ngoo na ndavikĩa kũ drop out. Nthĩnĩ wa tamu wa katatũ wa kalenda ka masomo, amwe ma masukulu mainakwata ilovia sya kũkwata mbau kĩsomo kya amanyĩw'a kana ĩla yĩtawa capitation. Mbikĩa masukulu asu mavungwa kyumwa kĩvĩtu, kĩndũ kĩla kĩnanengie alimũ anene ma masukulu ũkũno mũnene kũendeesya masukulu. Vala Priscilla Ngomi weta kĩĩ ta changamoto kĩngĩ, waweta ta ovisi nĩmekwĩkĩa kĩthito kũĩkĩĩthya ilovia sya bursary nĩsyavika tene ũndũ vatonyeka. Ilovia ila waweta manengana kwĩanana na vata wa asyai na wa amanyĩw'a. Syana ila tũkethĩwa tweethĩwa tũiconsider mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, nĩtwĩsĩ kana nĩtwĩthĩawa na andũ disabled kana alemavu. Either mwana ũkethĩwa we mbene nĩ disabled kana mũsyai nĩ disabled. Asu nĩtwamanengaa first priority. Number two, nĩtwanengaa priority total orphan. Ala methĩawa syana isu syĩ katĩkatĩ wa asyai na syĩngwa asyai ala masyo real. So nĩsyĩthaa iyĩw'a pain ya kwĩthĩwa ite na asyai na nĩtainenga priority. Number three, tanenga partial orphan kana kena mũsyai ũmwe na maybe no struggle, na struggle akĩmantha fees. Number four, twĩ na single parent. Twĩsĩ kana twĩ asyai mena syana, lakini mo mayaĩthĩwa me maũsĩkĩte nthĩnĩ wa marriage, lakini nĩmaũsĩka nthĩnĩ wa, nĩtwamanenga priority ta kũmatambũa mena changamoto nene. Then the rest nĩtaosa andũ ala angĩ onthe o able na mũndũ w'onthe, nũndũ nĩtĩkũelewa kĩla mũndũ w'onthe nĩ needy ũpandenĩ wa bursary. Priscilla aneena kĩĩ kavindanĩ ka ĩseso ya usũsya wa ilovia sya bursaries ila yaendeea sokonĩ sya Ngwata, Katũlye, Ũtene na Kĩthyũlũlũ wodinĩ ya Masongaleni kĩlĩonĩ mbunge kĩĩ kya Kibwezi East. Aa me amwe ma ala makwata ĩvuso ya kusũsya amanyĩw'a moo bursaries ii. Nyie takwa nĩnausũsya bursary nĩnakwata. Kwanza nĩkwatie form number 1, na nĩnausũsya mwana wakwa. Na mũno nĩmaconsider ndiwa, syana ila site na asyai, Totally, na mwene, the single parents, nĩmetha mena kũsisya mũno ngalĩko ĩsu. Kwoou ĩseso yĩsĩ. Ũnengani wa mbasarĩ wĩna umĩlu, nĩkwĩthĩa ithyĩ nithyĩ tĩkwĩnenga, kwĩvanga kũya polling station. Tĩtiũvangwa. Tiũvangwa kivũ, tiũvangwa nĩ nani, nithyĩ tĩĩvanga tĩkasya we wĩ disability. Naku ũilye na tiũnenga mwanya ũsu. Na ala angĩ me naku mwĩso matĩsya kwosela mwanya ũsu. Mũtongoi TV kuma Katũlie Masongaleni, Kibwezi East, kauntinĩ ya Makueni. Nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Ene nthĩ nĩmathuthw'a kwĩka ũvitha syĩko sya syana kũnyamaaw'a na kwendeka makũnae livoti isesenĩ sya volisi kũmantha aki kwĩ syana ila syĩsĩla mathĩna kĩvathũkany'o. Nĩ wĩtano kuma kwĩ komanda wa maovisaa ma volisi wa Matũngũlũ OCPD Mũtune Mũkuru, ũla wakũlya ĩngĩ maovisaa ma volisi kũtwaĩsya ũkunĩkĩli wa mĩtũkĩ ĩla makomana na syĩko ta ii. Ũneeni wake wĩkwatwa mbau nĩ atongoi kĩvathũkany'o ala makomana vamwe na ikundi imwe ite ya kĩsilikalĩ kũnengane mĩio ya ũtethyo kĩsesenĩ kya volisi kya Tala kũtetheesya kwaĩlya ũthũkũmi na mũno maũndũnĩ makonetye monyamaasyo ma kĩmĩvaĩ. Boni Mũtĩsya nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Komanda wa maovisa ma volisi nthĩnĩ wa kĩlungu kya Matũngũlũ asya kana syĩko sya syana nini kũnyamaaw'a syendee na kwongeleka isionĩ kĩvathũkany'o, na isio imwe sya ndũanĩ ene nthĩ ingĩ methĩĩtwe maivitha syĩko ithi na kũlea ũkũna livoti, kĩndũ kĩla kĩlasimĩthya maovisa ma volisi kũendeea na ĩnza nthĩnĩ mamanye ĩũlũ wa syĩko ithi ivithanĩtw'e. Cases za gender based violence, sana sana defilements, ziko mingi, na sisi kama polisi tumejitolea kuhakikisha we prosecute all those responsible, na tutaenda a step further because kuna watu kule mashinani, wakati kitendo kama hicho kimetokezea, unakuta wanaanza kujadiliana bila kuripoti. We shall also ensure that those advocating for reconciliation in matters of gender violence are also prosecuted for the offense, because that is denying that victim, that child, haki yake. Aikũlya ene nthĩ kũkũna livoti ĩla makũsĩĩa syĩko ta ithi, o ta ũu nĩwamenda maovisa ma volisi namo kũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli wa mĩtũkĩ ĩla makwata syĩko ta ithi, no kana kũtetheesya kũkwata aki kwĩ syana ithi itanaendeea na ũvinyĩka. Because they are rampant, I have emphasized my officers to do due diligence when investigating these cases. The shortest time possible should be used to arraign a person in court. It's good to report that in the three police stations within Matungulu, we also, each and every police station have a gender desk. Amwe ma maovisa ma ikundi ĩla yĩtambũkĩte kĩsesenĩ kĩĩ kya volisi maiweta kana no nginya ene nthĩ maendee na ũkwata aki ĩla mavinyĩĩwa, na kana mo nĩmendaa ĩthĩwa lainĩnĩ wa mbee kũkwatana na maovisa ma silikalĩ kũĩkĩĩthya kana ala mathĩnw'a nĩmakwata aki syoo. Nthĩnĩ wa ĩtambya ya kwĩtana na maũndũ ma kwĩkita ala methĩaa mevunja sheria kwa kũtekeleza syana, kana kwa kaũla tũkwasya wa dhuluma za kijinsia. Kwoou ĩshirika ya SHOFCO yĩendeea na ũthũkũmana vamwe na officers onthe na atongoi onthe na ene nthĩ, nĩ kenda wĩthĩe nĩtwaminana na kaũ ũũ wa kwĩthĩa mũndũ ayonekana ti tena aki syake nĩ kwĩmbũa we nĩ mũndũ mũka, kana nĩ mũndũũme, kana nĩ kana. Nĩ kwĩmbũa ithyonthe mbee wa metho ma Mwĩai na pia mbee wa mĩao, ithyonthe nĩtweanene. Na wĩa ũla tũthũkũmaa ithyĩ nĩ kũtetheesya aathiriwa ma GBV. Kwoou nĩtwĩthaa na peer champions kũũ ndũanĩ, andũ ala matũtetheeasya ũkwata kesi na kũete mesanĩ, kana tũtetheesye andũ ma ala maathiriwa nĩ gender based violence. Kwoou etha wĩ na kesi yĩ vau wĩsĩ kana kau nĩkeũthulumiwa nĩ mũsyai, nĩkeũthulumiwa nĩ labda step parent, nĩkeũthulumiwa sukulu, kana kĩveti kĩ vau kĩũthulumiwa nĩ mũũme, tafadhali kesi yaku no ũete mesanĩ yitũ kũũ SHOFCO nĩ kana tũvikĩe na ũtetheesya. Tũthũkũmaa vakuvĩ na legal partner na nũtũtetheeasya kwĩka representation ya kesi sitũ kũya kotinĩ nĩ kana mũndũ avikĩe na ũkwata justice. Kuma Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Asyai nĩmakũlw'a kwosa na ũito vata wa kũsũvĩa syana mũno ĩvindanĩ yĩĩ syĩ ĩvinganĩ yĩasa. Aineena kyathĩnĩ kya kũvinga sukulu kĩla kyatwaĩĩw'a, kĩla kyakwatĩanĩw'a na amanyĩw'a kwĩkĩwa ngovia sukulunĩ wa Lulu, Reverend Stephen Obongo nĩwakany'a amanyĩw'a ĩũlũ wa mĩtuo mĩthũku ayenda ala angĩ kwĩyũmbanĩsya ũndũ vatonyeka mĩtiani yoo ya mũthya. Ben Mosau na ĩlivoti. Aineena ĩtina wa kyathĩ kya kwĩkĩwa ngovia kwa amanyĩw'a sukulunĩ wa mũsingi wa Lulu Matuu Yatta, mũtavany'a ũyũ nĩwathuthya asyai kũĩkĩĩthya syana syĩ na ũndũ wa kũtethya ĩvindanĩ yĩla masukulu meĩtha me mavinge. Wazazi, tumefurahi sana kwa siku ya leo, na tunaomba wakati huu ambao watoto wanafunga shule, wakirudi nyumbani, tunaomba wachunge vizuri sana. Itakuwa ni muhula mrefu ambao watakuwa katika likizo, na wakati huo tunaomba muwachunge sana. May you please guide these children, because during this time, it is time that if they are idle, itabidi mwaka ujao tutaanza pale tuliachia, na tuzidi kuwachunga watoto wetu, na sana sana pia kuwaelekeza kwa njia ya kumjua Mungu, kwa sababu hiyo ni muhimu sana katika maisha yao. Mungu awabariki wakati huu na wakati wa likizo, na tukutana tena mwaka ujao, mwaka wa 2026, wakiendelea na masomo yao. Thank you so much to the director, thank you to the teachers, the board and the student. May God bless you and may you continue to flourish. Reverend Obong'o nĩwendaa asyai kũtongoesya syana syoo mĩendelenĩ ĩla yaĩlĩte ya Ũklĩsto. Aimathuthya asyai na alimũ kũvoyea amanyĩw'a nĩ kana meke nesa nthĩnĩ wa mĩtiani yoo. Wakati huu wa mtihani tumeambia wazazi waweze kuelekeza watoto wao, kuwaombea. Ni muhimu sana kama mzazi uweze kuombea mtoto wako wakati huu, kwa sababu unajua wanapigana na mambo mengi sana. Kuna anxiety ule wa mtihani, na tusipowaombea ili Mungu awashikilie, tunaombea magonjwa isiwashike ama chanzo chochote ambao kinaweza fanya wasifanye mtihani wao kwa njia ambao unaofaa. Tunawaombea zaidi, na wazazi, tafadhali, pamoja na walimu, tuendelee kushikilia watoto ili waweze kufanya mtihani vizuri, na tutarudi hapa tena kusherekea matokeo ya mitihani yao. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Emmanuel Munene. Wĩona ngavana wa Nyeri Mutahi Kahiga aĩlĩte kwosewa ĩtambya yĩva kumana na ũneeni wake wa kwoneka ta ũkũthekeea kĩkw'ũ kya ndongoi ya ODM Raila Odinga kwĩsĩla maũtũmani ala matũmĩtwe mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye? Nicholas Musyoka akasya, tuachane na mambo ya kifo cha Raila sababu akili za watu ni tofauti na watu wajue kifo ni lazima. Inaweza kukupata wakati wowote na ni uchungu sana. Kwa hivyo watu wachunge midomo yao. Twamboni ũthyũmũonĩ mũkuvĩ nĩtũsyokethete na maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsye. Ndũkathi vaasa. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũĩmi. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩ kyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nĩ andũ ala ngwataa ma kĩwĩa. Wĩthĩaa nĩ so green, yani maina ũmanyi. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kya kwĩtweta, o vamwe na kũĩva maelo. Kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea ethĩwa nĩwetae vaita. Ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa Kĩkomba, ngai ngaũomboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa one ng'olo eng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana eka ko mwene kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla Wakana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ve kĩndũ mũndũ ũsyaawa nakyo. Kĩnengo no Ngai wanengie, but nesie ũmanya kana nĩ nakyo nĩ primary school. Na akeana na kĩndũ kĩkavika vandũ ũkethĩa kĩndũ kĩĩ kĩivithĩka. Hang on, Makena. Ve kĩndũ kĩthĩawa nthĩnĩ wa mũndũ, na kĩkamumya ũtũinĩ akatangaaswa nginya nthĩ sya nza. Na talent yaku nĩ yĩva? Ndũtonya kwĩkĩa talent kũsu. Nĩ umaalũke, ũkamĩshughulikie. Kĩnengo kya mũndũ nĩkyo kĩseũvasya mĩkalĩle yake. Maũndũ onthe ala naaĩka makwa ma maendeeo, kwĩkala maisha makwa nĩ sawa. Kũmanya kĩnengo kyaku nĩ kũseo nũndũ wakĩĩmĩa nesa, kĩsaa ũkumĩa kĩndũ. Nyie nĩ namba 9, nĩendaa vandũ ngakitya namba 9 angĩ mesĩ mũvĩla kũnzinda. Ngalea kwĩthĩa na wũmĩĩsyo. No nasya nũndũ ndineekĩwa kĩkosinĩ, ndikambĩla ũthaũka mũvĩla. Komana nakwa Sal Shabeti wa Mbua kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, ndiũkũetee kĩlungu kya inengo na mĩkalĩle. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩnaũthokya ĩngĩ atandĩthya sokonĩ wa Makutano ũla wĩ lelũnĩ mũnene wa kuma Embu kũthi Ilovi nĩmakũlya silikalĩ nene ĩminũkĩlye waki wa soko mweũ ũla ũvanĩĩwe kwaĩlya ũtandĩthya woo. Waki wa soko ũũ na ũla ũvikĩte kĩlungu kya 90 ĩũlũ wa 100 wakwamie mweinĩ wa 7, ĩtina wa contractor kwĩvetanga kumana na wanangĩko ũla wakũsĩĩiwe maandamanonĩ ma Saba Saba mweinĩ ũsu. Hii soko yetu imekamilika almost 90%. Na juu wakati sahii tunaelekea msimu wa mvua, tungeomba serikali iharakishe kuimaliza hii soko, ndio wakati wa mvua ikifika, hawa mama, sisi tuko nje, tusinyeshewe. Juu tuko nje ya mvua, tuko na jua, na hizo vitu zote zinaharibu mpaka mizigo zetu. Tuko watu zaidi ya 1000 ambao tuko huku nje kwa jua. Wale tunategemea kufunguliwa kwa hii soko, juu iko na ground floor na first floor. Kwa hivyo soko ni kubwa, itatu accommodate sisi wote. Sababu tumekaa siku mingi bila soko mzuri kama hii. Miaka yote yote tumekuwa tukiuzia nje. Saa zingine tunachomeka na jua, na kama hapa tunaona tumetengenezewa mpaka mahali pa wamama kunyonyeshea watoto, tumetengenezewa mpaka ma stores. Kwa hivyo vitu zetu zikikosa kuisha, tutakuwa tunaweza kuweka hapo. Wamama watakuwa rahisi kukuja na watoto wao badala ya kupeleka baby care. I want to assure the traders of Makutano that we are working very closely with the State Department. I have been in meetings with Engineer Byron, who is the Secretary of State Department for Urban Development, particularly to address a few challenges pertaining the various markets. Barabara kabisa, nĩ saa semba iwanzani nthĩnĩ wa Mũtongoi Mathaũnĩ vaa mĩtambonĩ ya Mũtongoi TV, ĩla nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Nyie mbĩte Daniel Nzomo. Tambĩsya na mathaũ ma vaa nthĩ vala ĩndĩ timu wa Kenya ĩthaũnĩ ya mũvĩla wa maũ ngalĩkonĩ ya eĩtu wa Harambee Starlets nĩũendee na ũkota malĩnũ kambinĩ kwondũ wa kwĩthũmanĩsya ĩthaũ yao katĩ woo na nthĩ ya Gambia Wakatano ũyũ, nĩ kana kũsyĩma mwanya kũthaũka mathaũnĩ ma kĩkombenĩ kya Parliament na Africa, mathaũnĩ ma kĩkombe kya AWCON mwakanĩ ũkĩte. Aineena katwĩnĩ wa timu ũyũ wa Harambee Starlets, Ruth Ingosi, nĩwaweta kana mena mũĩkĩĩo wa kũkwata pointi itatũ sya vata, vala ĩngĩ waumya wĩtano kũla kwĩ Akenya mevika kĩwanzanĩ kya Nyayo Stadium. Ndeto syake sikwatwa mbau nĩ striker Violet Nanjala, ĩlivoti ĩthyatoyo. Jina ni Ngosi Ruth, Harambee Starlets player, na tumekuwa training for more than 3 weeks, na tuna imani hiyo session yenye tumepewa na coach, na matumaini yetu ni kushinda hiyo game ya on Friday, na tuko na morale, morale iko juu, players wanajituma, na we really need this 3 points at home. Naweza sema timu iko very ready for the match, na mafans tu wakuje tu kwa wingi watusupport vile walisupport the boys, na hatutawaangusha. Tuna hope for the 3 points at home, then we go away and win the match. Kwa majina naitwa Violet Nanjala. So expectation yetu kama team, kama Harambee Starlets, we are ready for the match and najua tutashinda. Tumebaki na Thursday, so tuna finalize tu, but we are ready for the Gambia. Wakuje, tumewangoja and najua hii ni opportunity ya wengi wetu hapa kucheza AFCON, so najua game ya Friday, najua itakuwa easy, but kulingana na tizi tumetrain, I think itakuwa easy kwetu. So sisi tuko ready kama wachezaji. Na tũsonga na mbee nĩ kana athaũki kĩvathũkany'o nĩmasakũĩtwe kũwanĩa mĩthĩnzĩo kuma nzamanĩ kũngamĩa ĩthaũ ya mũvĩla wa maũvaa ĩla mbĩtane Africa, CAF. Kwa athaũki ala monanĩtye ũthaũki wa kwendeesya mwakanĩ ũyũ, athaũki Achraf Hakimi wa kĩlavu kya PSG vamwe na Mohamed Salah wa kĩlavu kya Liverpool nĩ katĩ wa athaũki ala ĩndĩ masakũĩtwe kũwanĩa mĩthĩnzĩo ĩsu. Ĩ livoti ĩthi ata ũyũ? Nĩ mĩthĩnzĩo kuma nzamanĩ kũngamĩa ĩthaũ ya mũvĩla wa maũvaa ĩla mbĩtane Africa, CAF, kwa athaũki aseo ma mwaka ũyũ 2025, vala athaũki kĩvathũkany'o maminĩte ũsakũwa kũwanĩa mĩthĩnzĩo ĩno. Ngalĩkonĩ ya aũme, katĩ wa athaũki ala asakũe kũwanĩa mũthĩnzĩo wa mũthaũki mũseo wa mwaka ũyũ nĩ mũthaũki Serhou Guirassy, aithaũkĩa kĩlavu kya Borussia Dortmund, ũndũ ũmwe na nthĩ yake ya Guinea, Achraf Hakimi, aithaũkĩa kĩlavu kya PSG, ũndũ ũmwe na nthĩ yake ya Morocco, mũthaũki Oussama Lamloui, aithaũkĩa kĩlavu kya Renaissance Berkane, ũndũ ũmwe na nthĩ yake ya Morocco, Victor Osimhen, aithaũkĩa kĩlavu kya Galatasaray, ũndũ ũmwe na nthĩ yake ya Nigeria, Mohamed Salah, aithaũkĩa kĩlavu kya Liverpool, ũndũ ũmwe na nthĩ yake ya Misiri, na mũthaũki Pape Matar Sarr, aithaũkĩa kĩlavu kya Tottenham Hotspur na nthĩ yake ya Senegal, katĩ wa athaũki angĩ. Nthĩnĩ wa kũwanĩa mũthĩnzĩo wa ngolikipa mũseo wa mwaka ngalĩkonĩ ya aũme, Yassine Bounou wa kuma nthĩ ya Morocco aithaũkĩa kĩlavu kya Al Hilal kya kuma nthĩ ya Saudi Arabia, Edouard Mendy aithaũkĩa kĩlavu kya Al Hilal, ũndũ ũmwe na nthĩ yake ya Senegal, Andre Onana aithaũkĩa kĩlavu kya Trabzonspor, Ahmed El Shenawy aithaũkĩa kĩlavu kya Pyramids, ũndũ ũmwe na nthĩ yake ya Misiri, na mũthaũki Ronwen Williams aithaũkĩa kĩlavu kya Mamelodi Sundowns na nthĩ yake ya South Africa. Ngalĩkonĩ ya mũthaũki mũseo wa mwaka ngalĩkonĩ ya eĩtu, mũthĩnzĩo ũũ ũwanĩwa nĩ mũthaũki Rasheedat Ajibade aithaũkĩa kĩlavu kya PSG na nthĩ yake ya Nigeria, Barbara Banda aithaũkĩa kĩlavu kya Orlando Pride, ũndũ ũmwe na nthĩ yake ya Zambia, na mũthaũki Tabitha Chawinga aithaũkĩa kĩlavu kya FC Lyon, ũndũ ũmwe na nthĩ yake ya Mali, katĩ wa athaũki angĩ. Kũwanĩa mũthĩnzĩo wa ngolikipa mũseo wa mwaka ngalĩkonĩ ya eĩtu, vena mũthaũki Sedlem Boseja aithaũkĩa kĩlavu kya Mamelodi Sundowns na nthĩ yake ya Botswana, mũthaũki Fidelin Dowi aithaũkĩa kĩlavu kya TP Mazembe, o ũndũ ũmwe na nthĩ yake ya DR Congo, Chloe Nganzi aithaũkĩa kĩlavu kya Olympique de Marseille na nthĩ yake ya Algeria, katĩ wa athaũki angĩ. Ngalĩkonĩ ya timu mũseo wa mwaka kwa aũme, vena nthĩ ya Algeria, Cape Verde, Egypt kana Misiri, nthĩ ya Ghana, Ivory Coast, Morocco. Timu wa Morocco kwa athaũki ala methĩawa myaka 20 o mĩtũkĩ wĩsinda kĩkombe kya FIFA World Cup Under 20, timu wa Senegal, South Africa, ũndũ ũmwe na Tunisia. Timu mũseo ũla ũkũwanĩa mũthĩnzĩo ũnũ ngalĩkonĩ ya eĩtu nĩ timu wa nthĩ ya Cameroon, nthĩ ya Ghana, Ivory Coast, nthĩ ya Mali, nthĩ ya Morocco, Nigeria, South Africa, Tanzania, ũndũ ũmwe na nthĩ ya Zambia. Na mũthya nĩ kana mathaũ ma kĩkombe kya UEFA Champions League nthĩnĩ wa ĩla mĩtanĩ Ũlaya nĩ mathaũka ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ, vala nĩ mathaũkiwe vala kĩlavu kya Barcelona, asu nĩ ma kuma nthĩ ya Spain, matandĩkie kĩlavu kya Olympiacos mbao 6 kwa 1 katĩ wa mathaũ angĩ. Mathaũ nĩmekũendeea ũtukũnĩ wa ũmũnthĩ, vala nthĩnĩ wa mechi ila syĩthĩwa syĩthaũka kĩlavu kya Real Madrid nĩ katĩ wa ilavu ila ĩndĩ syĩthĩwa syĩthaũka na kĩlavu kya Juventus. Ĩ livoti ĩthi ata ũyũ? Nĩ mathaũ ma kĩkombe kya UEFA Champions League ala mathaũkiwe ũtukũ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ. Barcelona ma kuma nthĩ ya Spain maivinga ivĩsĩ sya Olympiacos mbao 6 kwa 1. Kairat Almaty maivingana 0 kwa 0 na kĩlavu kya Pafos FC. Kĩlavu kya Bayer Leverkusen ma kuma nthĩ ya Germany maivingwa nĩ kĩlavu kya PSG mbao 7 kwa 2. Villarreal maitandĩkwa nĩ kĩlavu kya Manchester City mbao 2 kwa 0. Union Saint-Gilloise maivingwa nĩ Inter Milan mbao 4 kwa 0. FC Copenhagen maithambwa mbao 4 kwa 2 nĩ kĩlavu kya Borussia Dortmund. Arsenal ma kuma nthĩ ya Ũngelesa maitamũla kĩlavu kya Atletico de Madrid mbao 4 kwa 0. Kĩlavu kya Newcastle United ma kuma nthĩ ya Ũngelesa maitandĩka Benfica mbao 3 kwa 0, na mechi ya mũthya kĩlavu kya PSV maivinga kĩlavu kya Napoli mbao 6 kwa mbao 2. Ũmũnthĩ mathaũ asu nĩmekũendeea iwanzanĩ kĩvathũkany'o, vala mwendonĩ wa saa 4 kĩlavu kya Atalanta ma kuma nthĩ ya Italy menda maithokya kĩlavu kya Slavia Prague, kĩlavu kya Bayern Munich ma kuma nthĩ ya Germany mathokye kĩlavu kya Club Brugge, Chelsea kana The Blues ma kuma nthĩ ya Ũngelesa methokya kĩlavu kya Ajax Amsterdam, kĩlavu kya Frankfurt ma kuma nthĩ ya Germany mathokye kĩlavu kya Liverpool ma kuma nthĩ ya Ũngelesa, AS Monaco ma kuma nthĩ ya France methokya kĩlavu kya Tottenham Hotspur ma kuma nthĩ ya Ũngelesa. Imwana sya Real Madrid kana Hala Madrid make Xabi Alonso ma kuma nthĩ ya Spain methokya kĩlavu kya Juventus ma kuma nthĩ ya Italy. Na mechi ya mũthya mwendonĩ ũsu wa saa 4, kĩlavu kya Sporting Lisbon ma kuma nthĩ ya Portugal mathokye kĩlavu kya Olympique de Marseille ma kuma nthĩ ya France. Nthĩnĩ wa mũũngamo wa mesa ya ligi ĩsu ya UEFA Champions League, namba 1 nĩ kĩlavu kya PSG mena ũtalo wa pointi 9, 2 nĩ kĩlavu kya Inter Milan na pointi 9, 3 nĩ kĩlavu kya Arsenal na pointi 9, namba 4 nĩ kĩlavu kya Borussia Dortmund ma kuma nthĩ ya Germany na pointi 7, mavania nĩ kĩlavu kya Manchester City ala me namba 5, namba 6 nĩ kĩlavu kya Bayern Munich mena ũtalo wa pointi 6, 7 nĩ kĩlavu kya Newcastle United mena ũtalo wa pointi 6, 8 nĩ kĩlavu kya Hala Madrid na pointi 6, namba 9 nĩ kĩlavu kya Barcelona na pointi 6, mavania nĩ kĩlavu kya Qarabag FK ala me namba 10 na pointi 6. Livoti sya mathaũ ma kĩkombe kya UEFA Champions League nthĩnĩ wa lembetanĩ wa lavu nĩvo ngũvika mũthya nthĩnĩ wa kĩlungunĩ kya Mũtongoi mathaũnĩ vaa mĩtambonĩ ya Mũtongoi TV ngwatanĩo ya Mũkamba. Nyie mbĩta Daniel Nzemo, ĩkĩndĩte ya Sabeti Mwania nũsyokete asome ũtũmani waku. Tiwa nesa. Nĩ na ũthokya ĩngĩ, nĩenda kũsomea maũtũmani maku kana maũsũngĩo ala ũtũmĩte kũkonia ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ. Wĩona gavana wa kaunti ya Nyeri, Mutahi Kahiga, aĩlĩte kwosĩwa ĩtambya yĩva ĩtina wa kwoneka ayumya ũneeni ta ũkũthekeea mũtũtie Raila Odinga? Aya, ũmwe akasya ODM ndĩthĩwa na ũlũmu nũndũ Ruto nĩwambĩĩie kwonany'a vai right to speak kwĩanana na saii ĩla ũsainĩie mwene nthĩ ndakaneene o tondũ twĩsĩ ti ũseo kũlea kũneena. Ũngĩ akasya Gavana Kahiga aĩlĩte akwatwe na aivingũa ĩkoani. Nĩ nyie Samuel Muli. Nĩ katĩ wa maũtũmani matũmĩtwe kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Wa mwiso akasya nĩ shabiki mpya kuma Waita, gavana nũkosete, lakini Waswahili husema kosa si kosa, kosa ni kurudia. Pauline Waita. Vau nĩvo twĩkĩa ngithĩlo wa maũvoo maitũ syaũngama saa 3:30, tũkwĩthĩwa twĩsyokethya tũendee na kũmanyĩthya. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Sharon Ndinda nĩwe wandetheesya kũnengelya maũvoo kwa nzĩa ya meko.